Witam wszystkich towarzyszy. To jedyne co powiem z pamięci, bo mam ją krótką i do dupy, tak samo jak mojego penisa. Włodek, kup kilo kartofli, dildo i paczkę dureksów truskawkowych. Tego kto podmienił kartki wsadzę do Tupolewa. Ale weź nie zapomnij, bo bez tego nie będzie obiadu i seksu. Doigrałeś się, wsadzę cię do Boeinga. O czym opierdoli? A temu na chuj te okulary, przecież nie ma słońca. Ale mam zajebiste chryzantemy. Normalnie nie mogłem oczu od nich oderwać, aż się ptak z wrażenia posrał. No szkłowa mać, tego to mi nawet w perwolu nie dopiorą.